Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәатәи ақалақьтә еизара адепутатцәа ззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуоуп Александр Чачба ихьӡ зху амузеи ҿыц аартреи, акадртә еиҭакрақәеи, ақалақь аинфраструктуратә усқәеи. Ацитрустә шәырқәа аус адызуло аилахәыра ҿыц аҿы аусурақәа ахьынӡанеихьоу агәаҭаразы иаҭааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладкови ҳтәыла аиҳабыреи. Очамчыра ақалақьи араион иаҵанакуа ақыҭақәеи рҿы афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рыԥсахреи, ашьаҟа ҿыцқәа раарсреи, афымца ԥхьаӡагақәа рықәыргылареи ирҿуп ҩнапыкла. Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы иаартуп 80-ҩык ашкол хәыҷқәа еидызкыло Сергеи Дбар ихьӡ зху арра-патриоттә лагер. Науру иамоу адәныҟатәи ақәыӷәӷәара иахҟьаны Аԥсни иареи рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа раанкыларазы аӡбамҭа аднакылеит ҳәа аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Иазгәаҭатәуп атәылақәа рыбжьара аполитикатә еимадарақәа шрыбжьарҵаз 2009 шықәса рзы. Аха урҭ рыҿиара иаҿагылон Қырҭтәылеи уи марҭашәаратәи апартниорцәеи. Ас еиԥш ақәыӷәӷәарақәа шыҟаз аартны иҳәахьан Науру уаанӡатәи ахада Барон Вака Аԥсны даныҟаз. Адәныҟатәи аусқәа рминистрра иазгәанаҭоит Аԥсны адипломатиатә еизыҟазаашьақәа ззышьақәнаргылаз аҳәынҭқаррақәа акыр шықәса адәныҟатәи ақәымчра шрымоу. Аԥсны арыбжьарамчқәа рреформа амҩаԥгара азҵаара иалацәажәеит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынбеи, атәылахьчара аминистр Беслан Ҵәыџьбеи, аштаб хада аиҳабы Владимир Савченкои. Иазааҭгылан арра маҵзурахьы ааԥхьара асистема аиӷьтәра, арратә еилазаара аҿиара. Бадра Гәынба атәылахьчара аминистрра напы ианиҵеит азакәанԥҵаратә аԥшьгарақәа аздырхиаразы. Ҿҳәарас иаиҭеит 2027 шықәса цәыббра акынӡа. Убраанӡа апроектқәа ирыхәаԥшны Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылароуп. Урҭ инарықәыршәаны атәылауаа арратә маҵзура рахысра хымԥадатәихоит. Зҽацәхьазкыз азинтә ҭакԥхықәра идҵахоит. Иара убасгьы аиԥылараҿы ишьақәырӷәӷәан сынтәа аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аграфики аиааира амш азгәаҭара азҵаареи. Имҩаԥысит Аҟәатәи ақалақьтә еизара аилатәара. Уаҟа ирзааҭгылан зҵаарақәа жәпакы. Аизара далахәын ҳаҳҭнықалақь ахада Ҭемыр Агрба. Ишьақәырӷәӷәаз азҵаарақәа ируакын асахьаҭыхҩы Александр Чачба-Шервашиӡе имузеи Аҟәа аартра. Уи Пушкин имҩаҿы игылоу Анџьныр Дали иҩнаҿы еиҿкаахоит. Ахыбра ақалақьтә еизара ареспубликатә хатәтәрахьы ииаган. Аҳҭнықалақь ахада Ҭемыр Агрба иазгәеиҭеит архитектуратә баҟа иахьа ахархәара шамам. Чачба ихьӡ зху афонд ахантәаҩы Виачеслав Чыргба иаԥшьгарала амузеи аартра атәыла ахада адгылара аиҭеит. Уи аусура иалагароуп 2027 шықәса анҵәамҭазы. Иара убасгьы Беслан Багаҭелиа Аҟәа ақалақь архитектор хадас дшьақәырӷәӷәоуп. Иазгәаҭатәуп Беслан Витали-иԥа 2025 шықәса алаҵарамза аахыс архитектуреи ақалақь ргылареи рыҟәша анапхгаҩы инапынҵақәа шынаигӡоз. 2012 шықәсазы Волгоград архитектуреи аргылареи ринститут далгеит. Ақалақьтә еизара адепутатцәа иара убасгьы Арзамеҭ Базба ақалақь аекономикеи атранспорти рдепартамент ахантәаҩыс дшьақәдырӷәӷәеит. Иара аҳәынҭқарратә напхгараҭаратә усбарҭақәа рҿы аашықәса инареиҳаны аус иуит. Ԥшьаԥ ақыҭан ацитрустә шәырқәа аус рыдуларазы хара имгакәа анаплак ҿыц аадыртуеит. Аинвестициатә проект аргылара алыршахеит Урыстәыла иаанашьҭуа альготтә кредит апрограмма ахархәарала Урыстәылатәи абанк ВТБ ахарџьала. Аусурақәа ахьынӡанеихьоу агәаҭаразы ари обиект даҭааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков, иара убас Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Беслан Џьапуа, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Шьҭарнахыс анхаҩцәа раалыҵ аҳәаа анҭыҵ иганы аҭира аҭаххаӡом. Дара ршәырқәа рыдыркылалоит ԥшьаԥа аусура иалаго Аԥснытәи ацитрустә шәырқәа реилахәыраҿы. Здесь 16, как его, линий. Это которые линии именно автоматическая засыпка. Вот второй этаж почему будем строить? Со второго этажа с той стороны коробка падает, она автоматом подъехала вот здесь. Ванна высыпала, 9,5 килограмм ровно высыпала. Всё, борт этот открывается, или ящики пошли дальше сюда. Убри аан анхаҩы ихала ибзиоу, ибааԥсу ҳәа ашәыр аилыхра далагаӡом. Уи аус аилахәыра ахахьы иагоит. Аалыҵ ахәԥса анхаҩы иҭахызар, икартахь иахырыԥхьаӡалалоит, мамзаргьы напынҵа ирҭалоит. Нашему покупателю, российскому покупателю, очень качественная, знаменитая продукция, абхазские мандарины, они будут поступать в максимально короткие сроки после вызревания. То есть будут рады дети. Ну, Новый год без абхазского мандарина, да, никто из нас не представляет. Мандарина нет, Нового года нет. Этот процесс выстроен благодаря финансированию, финансовой помощи страны Российской Федерации. И очень хотелось бы, чтобы таких проектов на территории Абхазской Республики было как можно больше. Чем больше будет таких предприятий, тем сильнее будет экономика страны, будет больше рабочих мест высокооплачиваемых, больше будет налогов, больше будет, значит, расходной части ремонта школ, детских садов, дорог и других решений, от которых ждет население. Аилахәыра аиҳабыс дамоуп Алик Минасиан. Иара иҭааз асасцәа аилахәыра аҩныҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿикааит. В сентябре уже будут здесь собраны две линии. В этой стороне будет отжим прямой линии, а на той стороне будет уже полностью горячий розлив натурального 100-процентного мандаринового сока. Вы в стекло? Да, только в стекло. Нет, в пластик мы даже не рассматриваем, мы сразу в стекло. Аԥснытәи ацитрустә еилахәыра шықәсык 20 000 тонн мандарин аус адулара алшоит, амандаринтә ӡы 3000 литра аунашьҭлоит. Аԥаҭлык иҭарҭәало акәзар, 2 миллион цыра. Осталось собрать только две линии. Первая линия, самая основная, вы видите, уже собрана калибровочная линия. Вторая линия уже, в принципе, приехала. Скоро, через 2 недели, где-то 3 недели, приезжают мастера и полностью будут осуществлять сборку второй и третьей линии. На новом предприятии, как правило, здесь будет большинство, основная часть — это разнорабочие люди. Какая-то часть здесь будет небольшая, это инженеры, айтишники, потому что вся линия современная, она практически компьютерная. Будет работать лаборатория, лаборанты у нас будут свои, технолог будет у нас свой, и механики, наладчики. Проверка продукции будет осуществляться через лабораторию. Вся продукция будет проверяться лабораторией. Мы воспользовались льготным кредитованием. Российская Федерация нас кредитовала около 957 миллионов рублей. Плюс мы свои собственные средства, около 137 миллионов, задействовали свои собственные средства. Аџьармыкьаҿы аҭахра ҟалар, амандарин ацәаҳәаҿы еилыхны, акәалаԥқәа ирҭаҵаны, машьынала адәықәҵара ргәы иҭоуп, архьшәашәагақәа рахь инамгаӡакәа. Убасгьы аусбарҭақәа ацитрустә шәырқәа ҳамҭас иархәарц рҭаххозар, рнаплакы ахьӡынҵаны ирзеиқәдыршәалоит. Абри анхацәа зызгәаҟуа, дара абри астандарт иақәымшәо икарыжьу апродукциа убри ирҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Ну, ишгәашәҭаз еиԥш, ари анаплакы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, абри альгот змоу абанкқәа иҟарҵаз, нас аԥара ирзоурыжьыз ала идыргылаз наплакоуп. Ауаҩы агара злымшо зегьы убра инаганы рпродукциа ибзиоума, ицәгьоума, зегьы убра иаларҵон. Иуҭиуа апродукциоуп, иаанхо ауп, иаанхо маҷӡам, ауаа абри хықәкыс иаҟаз, абри ауаа ирцәыӡуа апродукциа ирҭиртә еиԥш. Убри изы анаплакы нас ахықәкы нагӡартә еиԥш иҟоуп. Анкьа анхаҩы иаалыҵ ицәыбжьысуазҭгьы, уажәшьҭа уи аԥара алаҟаиҵалоит. Афаразы ихәарҭа, астандартқәа ирықәымшәо амандарин аӡәӡәарҭахь инаргалоит, анаҩс иладыршлоит ашәырӡ алхразы. Иара ҭарҭәалоит асаркьалых. Аилахәыраҿы ашәырқәа аус рыдырулалоит 150-ҩык аусурахь ирго ауаа, ҩ-сменак ҟалоит. Аҭыԥан архьшәашәагақәа фба аус рулоит аалыҵ аҵәахразы. Еиқәыршәоу амандарин рышьҭлоит атәыла анҭыҵ, амандаринтә сок акәзар, уи ахәҭак Аԥсны ирҭиулоит. Аилахәыра аартра алыршахоит аԥҵарамза 5 рзы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Аелита Арутиуниан, Давид Ҳашыг, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рыԥсахра, ашьаҟа ҿыцқәа рарсра, афымца ԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Очамчыра араион ақыҭақәеи ақалақьи рҿы аусура еилашуеит. Иҟоуп қыҭақәак аԥхьаӡагақәа ықәыргыланы иахьалгахьоу, иҟоуп хәҭа-хәҭала иахьырыԥсахыз. Ажәакала, мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥысуеит ареспублика афымца асистема аиӷьтәразы аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҭыхрақәа ҳаннеи, Очамчыра ақалақь Лабахәуа имҩаду иахьаҵанакуа аусура еилашуан. Араҟа Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәша аусзуҩцәа хәҭа-хәҭала рҽеихшаны аус руан. Џьоукы ажәытә цәаҳәақәа амырхуан, егьырҭ ракәзар, ашьаҟақәа дырсуан. Аусура аанымкыларц азы еиԥкааны иааиуан. Иҳәатәуп, ас еиԥш мҽхакы ҭбаала аусурақәа ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы ишымҩаԥырго. Уи иазырхоуп афымца нхамҩа аҭагылазаашьа аиӷьтәра. Очамчыра араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Роберт Шьынқәба иҳәоит, афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рҭагылазаашьа шуашәшәыраз, аԥхьаҟа алашара амчхара ӷәӷәахарц, иара убасгьы аԥхьаӡагақәа рықәыргылара аан ауадаҩрақәа цәырымҵырц азы еихша-еихшаны иҟоу аподстанциақәа ирыҵаркуа ацәаҳәақәа рыԥсахуеит. Иахьа Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа ԥшьцырак трансформаторная подстанциа ҳәа изышьҭоу иԥсахны, ирмазеины, абыржәы аԥшьбатәи подстанциа иалгоит, иахьагьы иалгар ҟалап, ақәыргылара иаҿуп аԥхьаӡагақәа ԥшь-подстанциақәак рҿы. Абри ацәаҳәақәа ҳашрылгалак, иаразнак аԥхьаӡагақәа ақәыргылара иалагоит. Ааба аподстанциа ақалақь аҿы иаҳзаанханы иоуп аиҭашьақәыргылара ҳахьаҿу. Егьырҭ уаанӡа нас Черноморэнерго амчала иԥсахыз, имазеин иҟаз, уа аԥхьаӡагақәа ықәҳаргылахьеит. Ақалақь аҩныҵҟа 60% ацәаҳәақәа рыԥсаххьеит. Уи ашьҭахь Амшын Еиқәа афымцамч араионтә ҟәша аусзуҩцәа алашара ԥхьаӡагақәа рықәыргылара иалагеит. Аха ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа даҽакала иҟоуп. Ацәаҳәақәа ԥсахны имазеин иахьааз аԥхьаӡагақәа ықәҳаргылахьеит. Ақыҭарақәа рҿгьы иқәҳаргылахьеит. Иахьа 1150 рҟынӡа ықәҳаргылахьеит араион иахьаҵанакуа. Уажәы ақыҭала иаҳгозар, Тамшь ақыҭа иқәҳаргылахьеит, иқәгылоуп 100%-к, ацәаҳәақәагьы ҟаҵоуп, аԥхьаӡагақәагьы ықәыргылоуп. Џьгьарда ақыҭа 90% рҟынӡа. Егьырҭ ақыҭақәа, нас, Аӡҩыбжьоума, Кындыӷоума, Цедра, џьара 20% ахьыҟаҵоу, џьара 30%. Ауааԥсыра ракәзар, ас еиԥш аусурақәа ахьымҩаԥырго гәахәара дула ирыдыркылеит. Ирҳәоит, алашара ԥхьаӡага анузықәгыло еиҳа ушеиҿнакаауа, алашара ахархәарагьы уеиҷаҳауа ушалаго. Аҟаҵара иалагеижьҭеи алашара хәыҷык амч иаҳа еиӷьхеит. Избанзар, алиниақәа дырҿыцуа. Макьана аԥарашәара аганахь ҳаздырӡом, макьана мызкы мҵәац иаҳзықәдыргылеижьҭеи, аха зегьы абри асчиотчикқәа зықәдыргылаз зегьы економиа иалагеит аҟаҵара. Лишний раз алашара аҿаркӡом, лишний раз иаҭахқәам аҿаркӡом. Ари ганкахьала ибзиоуп. Иманшәалоуп, ари зегьы еигәырӷьоит, уажәы амни инхоз астолб изгыланы ибаахьан, уажәы астолб аҿы садыргылеит, алиниа ҿыц гәырӷьаҵәа дууп, уи ихала ахаан изыҟаҵаӡомызт. Аҩнеихагыла дуқәа рҟынтәи хаҭалатәи аҩнқәа рахь ииасны аԥхьаӡагақәа рықәыргылара ианалага, ауааԥсыра рыбжьара ацәажәарақәа рацәахеит. Абраҟа иҳәатәуп аԥхьаӡага ахаҭа ашьаҟаҿы ишықәыргылахо, убри аан мызкы иалагӡан рхы иадырхәаз акиловаттқәа ахьырбо апульт шрырҭо. Дарбанызаалак уи знапаҿы изку ауаҩы ацифрақәа инарбоит. Уақәыӷәӷәоит абра акнопка, иунарбоит заа вольт узҭало алашара. Иузымдыруазар, вот, видно будет заа узҭало. Аҩбатәи акнопка уанақәыӷәӷәалак, заа анухы, заа анухәо ара иунарбо. Ара аӡәы уижьо акгьы ыҟаӡам, еигәаҳҭахьеит. Са стәы сахәаԥшуан, 2000 мааҭ аҩит. Ҳара аинтерес ҳаман, абра сыҩнаԥхьа уаҩы дынхаӡом. Убригьы изықәсыргылеит асчиотчик, аха уи акгьы изаҿакӡам. Убри иаҩызгьы, значит, ара афиораан, аха ноль потребление, ноль ҳәа иануп. Ҷанба имҩаду аҿы акәзар, араҟа аԥхьаӡагақәа рықәыргылара иаҿуп. Ашьаҟақәа рҿы иқәыргылазар ауеит ԥшьба-хәба ԥхьаӡага рҟынӡа. Араҟа аус руеит Урыстәылантәи ааԥхьара зҭаз аусзуҩцәа. Очамчыра араион Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭира аусбарҭа аҟәша аиҳабы Варлам Џьапуа иҳәоит, аԥхьаӡагақәа анықәдыргыла ашьҭахь аԥара ахызшәаауа рхыԥхьаӡара ишацлаз, уи инаҷыдангьы аиҷаҳарагьы ишалагаз. Аԥарашәарагьы даара иаиҷаҳа иалагеит, алашара еиҷаҳауа иалагеит, аԥарашәара азыҳәан, уажәшьҭа хәыҷык иаша азыҳәан, фымцамԥхьаӡакәа анҳаргыла, иаҳагьы ауаа ааиуа иалагеит, аусура аҟынгьы акассақәа рахь инеиуеит, иаразҵаауа иалагеит, анкьатәи ауалқәа ирықәыз еилкаара рымоуп. Афымца нхамҩа аҿиара, уи амодернизациа азура, ҳауааԥсыра рхы иадырхәо атауар ахаҭабзиара аҳаракра, убри иаан ианаамҭоу ахә ахыршәаауа аҟаҵара, ахықәкы хадақәа ируакуп аҳәынҭқарра. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Риҵа захьӡу атуристтә дәыӷба Москвантәи Аԥсныҟа иаараны иҟоуп жьҭаарамза 13 рзы. Иара сынтәатәи ашықәс иалагӡаны зныкоуп Аҟәаҟа ианаауа. Амаршрут аҳәаақәа ирҭагӡаны адәыӷба рҭаауеит ақалақьқәа Новороссийск, Шәача, Ростов, Гагра, Аҟәа. Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны апассаџьырцәа алшара роуеит еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡаррақәа рҭааразы. Аӡиа Риҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, Аҟәатәи аботаникатә баҳча уҳәа убас иҵегьы. Атуристтә дәыӷбала Аԥсныҟа аара згәы иҭоу рзы абилеҭқәа рыҭира иалагахьеит. Адәыӷба адкыларазы ареспубликатә унитартә наплакы Аԥсны аихамҩа кьылашәыртәи аплатформаҿы акапиталтә усурақәа мҩаԥнагоит. Атурист дәыӷба Риҵа, ишышәҳәаз еиԥш, шықәсыкала знык иаауеит, аха уи иаразнак исҳәар сҭахуп, аиҿцәажәарақәа ҳамоуп, убри инацыркны Кьалашәыр аанҿасырҭа, абри атурист аанҿасырҭа ахьыҟаз абыржәы аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, убарҭ зегьы аусқәа аныҳагӡалак, убри знык акәымкәа, ҩынтә-хынтә еиҳахап ҳәа ианаауа иаҳа еиҳахап ҳәа сгәы иаанагоит. Убригьы убас нас аиҿцәажәарақәа ыҟоуп. Аиашазы иара иманшәалоу дәыӷбоуп, избанзар ауаҩы, аԥсшьаҩы Аԥсныҟа иаар зҭаху абилеҭ анааихәалак аамышьҭахь, нас авагон аҿы, адәыӷбаҿы дшыцәоу, нас дара нас имҩаԥыргоит, иахьа даҽа џьара иҟоуп, уаҵәы даҽа ақалақьк аҿы иҟоуп, убас иԥсы шьаны иара изгәамҭаӡакәа имҩагьы дыхнеиуа днанагоит. Убас Аԥснынӡа иааратәы ҩышықәса аахижьҭеи убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Убри Урыстәыла ахьынӡанаӡааӡо абас еиԥш иҟоу амаршрутқәа ацҵара иаҿуп, ирацәахараҿы иаҿуп, иара адунеи зегьы ус иҟоуп иара. Сгәы иаанагоит, Аԥсныгьы иҵегьы абарҭ иаауа, Риҵа адагьы иҵегьы абарҭ атурист дәыӷбақәа иаҳа еиҳахап ҳәа сгәы иаанагоит. Мысра Горбачиови Сталини рҳәынҭқарратә дачақәа рахь уназго амҩа ҭыԥ-ҭыԥла иҭабгеит. Ари аҭыԥ Блабырхәеи Мысреи ирыбжьанакуеит. Амшцәгьақәа ирыхҟьаны 25 метра рҟынӡа амҩа ҳәазеит. Абри атәы иҳәеит Спутник иаиҭаз аинтервиу аҟны Блабырхәа ақыҭа ахада Иларион Абыџба. Гәдоуҭа араион ахадара апроблема аӡбаразы Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иахь официалтә шәҟәы нанашьҭит. Имҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа акомиссиа аилатәара. Ишьақәыргылан апремиа аиуразы аконкурс ахь инашьҭызарц Анзор Мықәба, Владимир Делба, Геннади Аламиа, Нугзар Лагәуа, Руслан Ҳашыг, Зураб Џьапуа, Асҭанда Қьецԥҳа русумҭақәа. Ашҭаҟны иалахә. Сергеи Дбар ихьӡ зху арра-патриоттә лагер аатит Аҟәа Ӡиӡариа ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы. Уи еиднакылеит 80-ҩык ахәыҷқәа. Алагер аартра иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Алагер аартра мҩаԥысит алицеи-интернат ашҭаҟны. Иалахәу ашкол хәыҷқәа арратә цәаҳәа иаша иқәгылан гәыԥ-гәыԥла. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа аартра рыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит ақәҿиара дуқәа. Аиҳабыратә биԥара рыԥсы ахҭынҵаны ҳаԥсадгьыл рыхьчеит. Ихьыԥшыму, зхы иақәиҭу, иҿиуа аԥсуа ҳәынҭқарра аԥеиԥш ԥхьаҟа иаҵагылоу шәара шәоуп. Ианакәызаалакгьы аԥсадгьыл ахьчара раԥхьа иргыланы изуалыз ахаҵа иакәын. Маха-шьахала иӷәӷәоу, хшыҩла иҵару, абри зегьы шәыгымхааит. Сара агәра ганы сыҟоуп, шәара шәаԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл ахьчара ҳгәы рҭынчны шәнапы ианаҳҵартә шәшыҟоу. Аԥсны атәылахьчара аминистрра абзоурала иаԥшьгоу ари аус ахаҵгылара аҭоуп аҳәынҭқарра анапхгара аҟынтәи. Сергеи Платон-иԥа Дбар ихьӡ ахҵара машәырны иҟамлаӡеит. Аԥсны афырхаҵа, аполк адҵаҟаҵаҩы, зыԥсҭазаара зегьы Аԥсны ахақәиҭтәра иазызкыз, зыжәлар рҟны зыхьӡ аанхаз иреиуоу Сергеи Дбар алагер аиҿкааҩцәа иахәҭоуп ҳәа иазыԥхьаӡаны ихьӡ ахырҵеит. Сара сгәы иаанагоит, 14 мшы ирҭагӡаны абра шәыҟазаара, шәара шәыԥсҭазаараҿы хҭыс дуны инхоит, иара ҳара ҳзыҳәангьы, избанзар, ари аҩыза еиԥш аиҿкаара сынтәа раԥхьаӡа ихацыркуп. Аԥсны ахы-аҵыхәа араион иаҵанакуа ахәыҷқәа зегьы иахьа абра шәыҟоуп. Ари иаанагоит шәыԥсадгьыл абзиабара ишәымоу, шәыԥсадгьыл ахьчараз, ҭынч ԥсҭазаара шәыхьчо убыс Анцәа иҟаиҵааит. Имҩахыҵыз асасцәа иеизаз алагер аматериал-техникатә база иахәаԥшит, арра аҽазыҟаҵаратә ҽаршьцыларақәа, еиуеиԥшым азнеишьақәа, абџьар аимыхшьа, аибыҭашьа ахьынӡардыруа рбеит. Иара убасгьы атактикатәи абҩарҵәыреи алагарҭатә арратә ҽазыҟаҵареи рзы атактикатә ҽазыҟаҵарақәа ирыхәаԥшит. Актәи асмена иалахәуп ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи 80 аӡәҩык ашколхәыҷқәа. В данный момент обучаем людей, наших бойцов, определять стороны света по компасу, без компаса, с помощью солнца, звёзд. Алагер алахәылацәа иҭырҵаалоит арра хархәаратә дисциплинақәеи адронқәеи аԥырҩы дызҭам арԥжәагақәеи рышьақәгылашьа, аус рыдулашьа ахархәара шрыҭатәу. Ирзыԥшуп атактикатәи абҩарҵәыратәи ҽазыҟаҵарақәа. Иара убас рхы аладырхәлоит акультуратә усмҩаԥгатәқәеи аветеранцәа рԥыларақәеи. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь амш цәыббра 7 рзы имҩаԥгахоит. Асцена хада ақалақь агәаҿы иргылахоит. Уаҟа имҩаԥысуеит официалтә хәҭа. Аконцерт ахь ааԥхьара рыҭоуп аколлективқәа. Ленин ихьӡ зху апарк аҿгьы ахәыҷқәа рзы аныҳәатә программа еиҿкаахоит. Ҿыц еиҭашьақәыргылаз аԥшаҳәаҿы анапкымҭақәа риармарка азԥхьагәаҭоуп. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥшьаша аԥхынгәы 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Ҽынла 23-28 градус ишоурахоит, уахынла 16-21. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.